Pirthea long ke thekere anat paprang dunji pulotang te lo ke charli do vek nangji labangso a lo ka charli angkur lake LP school henlo LP school long jongsi thanba tuma cheklo klim somara tuma phan ke thandam ave pulotang te halabangso school long ka charli don somara tum ABC lapen quality education ko puson pensi ke wan thekpo Lasonsi Rongmongwe development block ke parlo Duarbaguri constituency angkang Rongmongwe hithi pen kilometer cap so se kahelo inglong apuchong kedo Chonghong bo habaralong kedo an school hemalong kidamtang arko ni phai pli arni KSA atum pen kahumri padoda Bangso kahumri da mahut KSA Rongmongwe rupia bidisar dhon terang maiphu rahul terang dun maiphu dhorom bepen danglo ke ongdung atum bangso ahut chetong ngunti Bangso hud rongarar tumpen kaninche pona tengke nili tumarong school hema bangke nangkim ham bonta kedamtang ningkan krep khoso sepen thangnat alo ke thanaban kavidet pena jok ahem anta ingram thik nili tuma school hem nangki pipen nili tum ningarong piklo bonta ahem nangkim hamamar ningkan krep hopen lo ke than kavidet jok nili sumar thek manji pura kaprek dimalong jubidu nang koklusi nengje pon ningarong parlo nasi school hem ke kim ham nang kim pi ham lo ta non het ben pelo prai kan grep hone dolo 15 bosor ne dolo posi yo school athik kupta kangram la pen school hem da kangram la pen ke usomar ta jaha taha ni tu bangarong bethi ha delhi ha kunana dalamara bethi ni tu bidunang ad Nili bihek pen non ke sarpi thu anlo bonta rong alo school pen danglo tovar lang me aeva hem ha hui longtun de pinla vote ke pidun bomlo bonta sokra ratum nang lang lesi nang pangnung kung binong posi raratum pen ningji pontu ladak haseng nara rong nili tum ke don nili hat bihek pen non ke sarpi tho an lo ni soni mun tho anik lo sitame nili tum ke bang ke dam pen chenglok lang me pen chenglok nili tum Mane ke do kisung la an lo la sinang ni tum pini bang lo nang choro do nik lo iskurta ave usomarta ni litum behek amu martom hansita ni litum akhelo si ni litum chatoy do ning nang khok lo la se bhut ke chopa ki jok dun pen ni litum hang le da ni litum chelong le hem so putave thang putave ni litum gorme nang lang le ni litum phan la dak rong han haseng la rong phan ke ni litum asomarta paprang do ning tungdu pathek do ning tungdu bonta rong inghan LP school kroa rong along school bangta good bangla son mandet langdanglo bulote kacharli au somara bangke bang proxy ke pen ner ke pan ke tuji lasenili tuma phan MSc Richard tok bai hin pen setame nanglang thua son te mesenji buta het singnara rong sarben kachuni ri padopa yam thanung po school an the potha bangke nili tum da bangke student ta कम से कम 70 बा 80 बा डोकक तो है डो वे पेन स्टूडेंट के स्टा स्कूल बांग के पिनियानी स्टा में मास्टर ता थेक्लोंगेर सोनसी मानला तसेला सो मास्टर बांग के प्रापजिन पेन नीली पीपन थु सोनते नांले तुम हिन बेंता नि li rabdun pen nang tumla KSA hin nang rabdun pen ni tumphanta so master प्रापजिन पेन ni lewan pidun theka sonte pusena tumphanta chu Duarbaguri constituency Sir Richard Sir ke hai lapente autonomous council along CM Sir Tuleram rong ha alang tum stamini tum phan tabang so RD nang ipon asonte ni parji pusinilin penta chuni dum lo bangso rong arar to phan lo kacharle hin ka paprang dun long ja phan school along phan bang ke pawan ji phan MSc Richard to be phan KSA hin pen kachuni ri padapon ladak singnara rong sitame niltum rahang mong KSA hin bestame nang humri lo lapani litum nang kamri pen ladak ke theklong ke ladak school labang sitame ladak lo than bang ta bang ve pusini niltum han rong sar tum sitame ladak rong sar tum sitame nang pachini don lo lapana school la theklong lo nang litum ta ingram su ningkan ko an pen sitame ladak lo than bang tum sitame bang ve lasi litum ladak local MEC Richard of bi ka hai phan sitame ladak school mate lo than bang han ladak prabjin pen school ang pajet ke thanji hansi niltum rong KSA hin bestami chuning rong mong ve pen lop sing terang garbiang long life